Na musi ndo ndaimisa flaga ngei havho phophi. Na tshikalo zwatsho a vho ngo ṋea. Ho no vhila ndo ndaimisa flaga nga matsheloni. A vho ngo vha mpha na tshikalo na tshithihi. Nda nda zama na bondo yazwo vha ri thoma nda lifhe tshiḽa tshiṅwe tsha kale. No vhea flaga? Yes. Ndi tshiṱori yatsho. Bondo ḓo no nthusa mani, ndi khou tombela thuso mani. Ndi nga ni Ndi khou thusa tombela kha arali zwithu zwivhili zwi mungana wanga mani, ḓo ni thusa. Khou tombela. Okay. Nda. Okay. Nda. Okay. Okay. Mpfa nga miḓo ndi vho. Nṋe ndi vho. Bye. Bye. Dikele dimpini ha roko yanga, Patiriki mpini ha baji yanga. Dikele dimpini ha roko yanga, Patiriki mpini ha baji yanga. Ine tite vamuwana vamurae, Ine tite vamuwana vamurae. Ai mani zwino ndi tsha ḓa nga zwiḽa zwa u thoma. No ḓa nga mini? Ndo vhuya ngo to renga kha vha ḓe na tshikalo fhedzi vhone. Bvisani tshelede yo tou. Kha vha tengele na tshikalo. A vha pfi nṋe makhulu. Kha vha pfe nṋe. A vha pfe nṋe. A tengena vhuswele Kha tshimbile o dzhia tshelede. O vhuya Shantina. Ai nṋe ndo vhuya malabi ma. Kha tshi ḓe makhulu. Tshimbila na u dzhia tshelede kha houḽani. Thi nga vhi na mufhalwa ndi uri u itisa zwiṅwevho tshandu ibvani yo dzhia. Tshimbilani yo dzhia Shanti ya badela. Ndo thoma nda dzhia tshelede yo Ndi nga thoma. si mufhe. Shanti futhi thoma no mpha tshelede yo thoma ni kone u ndifha tshikalo. Mafhungo matsina ndi tshelede. Ee. Kha ḓa dzhiki. Khezwo gomba gomba. U ḓela nga ngeno. Nda vhuya na tshikalo tshawe. Nwa nga ngeno. Eh eh, ndo ri a thi nwisi. Ai mani Shanti. Ono nwa. Na kana go ita zwa vhutsotsi na Shanti. Mufheni tshikalo. Upfi mingome yoṱhe kha ḓi dzhie bammbiri Pretoria. Ngauri mingome yone ndi kale ni khou ri ḓivhola fhasi. Muṅwe na muṅwe nga vhe na certificate tshawe uri ene arali a murafhi ene a vhe a khou ṅwala nga certificate. Nangwe vha nzonda ngoti fheli. Hai, nṋe ndo livhuwa ndi vho Phophi, avho Phophi. Ah ndo livhuwa ma. Shanti mara a si ṱuwe na. Ah hai man, ndo ni vhudza uri thi nwisi. Ni ḓi fhedze kha nṋe ndo ri a thi nwisi. Vhewe fhumula ni ri wi. Ndi a vhuya zwino hanefho. A ri nga ḓo fhumula. Ndi khou vhuya man. Fhumuli na nwa lwashu man. A ri nga fhumuli na nwa lwashu. Sa papa. Namusi vha ḓo nḓivha uri ndi pfi nnyi. Ndi pfi Shanti wa Tshinavhela. Eni Malabi. Malabi. Malabi ndi amba na inwi ni kale ni khou bva. Ndi khou zwi pfa man. Inwi. Obuhalwa ne. Oimanga tsingwe tshivhumbeo manini. Ini vhone mini nini? Mivhala na mivhala asi hone asi tshitopana. Ione hapa ya maluvha mbobo. Dzoṱhe iyo ni mifuda. Nṋe zwino i vha mpha nga murahu kana nda zwi ita mafhungo. Mpha nga kana nda zwi ita mafhungo. Nda zwi ita ndi khou vha yela vhaḽa muthu nṋe vha ḓo mpha nga murahu. Fhedzi nṋe vhathu vha vhe na muthu manini. Nṋe yashu. A vha ḓe ngeno nnḓa vha vhonise zwithu zwavho. A vha ḓo mbudza nga mafhungo. A vha ḓo mbudza uri uvhu vho itani nga sefode. Havha vhune vhathu vha vhusutshela hafha nezwi zwithu. Kha vha mphe nga murahu. Ndi khou tou please. Nda vhuya nda Justin Tshaba ndi ḓo vha ṋea mafhungo. Yanga kana okay. Thi vhone vha khou imelela lwavho. Kha vha imele. Okay. Mara ndi tshi ima nṋe ndi khou ṱuwa. Ndi khou ita mafhungo. Ndi khou ita mafhungo. Okay, thinga khala. Ndo no vhalelwa badi vha ngori. Ndi khou vhone. Ini ya gai. Ndi vhutevhulu man. Ḓo renga phanḓa man. Na vhone vha itisa zwiṅwe lwavho man. Kha vha ḓi vhona mara nṋe nga tshelede vha ḓo mpha. A vha nga ṱuwi ndi hoyu. Ndi ndi tshi vha fha tshelede ya mini uyu nṋe ndi nga murengisela halwa ndi khou dzhia. Kha vha ime. Makhulu kha vha ime. Mbilu yanga yakadhirula. Mbilu yanga yakadhirula nṱha. Mara bikuwa. Mara bikuwa ndi ḓo zwi lugisa. Ndi ḓo zwi lugisa. Ni ḓo ḓo hwala thola nṋe vhathu vha si renge halwa hanga. Ni ḓo vhurenga na u fhedza ini. Mukwasha wanga a ni fhumuli vhona. Ri a ṱolota ri tshi rasa nga hezwi zwithu. Ndi a vhuya. Na ndi ni a vhuya ni a ṱuwa na ṱona mu. Abe amalwa ndi hezwi fhedzi. A u tshena ndi hezwi. Ini ni khou humisa vhathu mara vha tshi khou huma halwani yanga. Ini ni ḓo vhurenga na vhufhedza. Vhuyani navho avho vhathu ni vhuye navho ngeno ngeno. Iwe vhanani vha khou zwi vhona vho. Vhona vho ḓo thatha vhathu korosini wanga. Nṋe ndi tshi tshila ngalwa. Vhuyani. Vhuyani ngeno. Vhathu vha si vhurenge nṋe vhananga vha khou alwa nga hafho. Zwino ene ho ṱuwa pandela vhathu vhala vha tshi khou ṱuwa. U vhu ḓo sala vhu tshi rengwa ngani. Hezwi zwithu o ṱoḓa nazwo hezwi. Thi ḓivhi na zwa uri zwi bva ngafhi. Na zwa hafha muḓini wanga hetshi tshithu a tshiho hetshi. A tshiho hafho muḓini wanga nṋe thi thu tshi vhona. Ni khou lilela mini ndi khou vhuya. Nda ndi tshi ḓo tou itani ngori nda ndi tshe ndo tevhelelwa. A tshi kha ḓi nkhumisela vhathu uri vhathu vha si renge halwa. Fhumulani ni songo lila, fhumulani. Fhumulani ṅwana ṅwananga fhumulani o tshenisa vhonani. O ḓa na zwithu zwa mivhala o panga nga ngomu tshikwamani. A longela vhathu vho balangana vhoṱhe vho ṱuwa. Ho vha vha thi ḓivhi uri ndi nga itani ngori ndi hone ho no khou ni badela school fees ṅwana wa ṅwananga. Ni khou vhona a songo tshinyadza hezwi zwithu zwe a ita zwone. Fhumulani ṅwana wa ṅwananga ni songo lila. Fhumulani ṅwana wa ṅwananga ni songo lila. Fhumulani ṅwana wa ṅwananga. Fhumulani houḽa ndi ḓo mu wana. Ni ḓo ya nga mini tshikoloni zwino. O dzhia o longela zwithu zwawe zwe a tou sala o panga tshikwamani hanefho. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tshiwo TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote, ndi khou tou humbela.